Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál submete ona kazu Autoridade Judisiária nian ne'ebé virál ba Ministériu Públiku. Diretór Nasionál Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál hateten, iha prosesu investigasaun ne'e, PCIC rekolla ona elementu krime no faktu sira ne'ebé mak iha, no identifika sé mak sai vítima no autór ba kazu ne'e. Nune'e parte Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál submete ona kazu ne'e ba Ministériu Públiku hodi halo kontinuasaun prosesuál. Agora, kazu konkretu, ita remete ona ba Ministériu Públiku. Agora, Ministériu Públiku hanesan titulár asaun penál, iha ninia obrigasaun atu bele deside destinu do prosesu. Agora, PCIC ninia funsaun mak hanesan órgaun polísia kriminál, ita remete ona ka autu nia partisipasaun, autu notísia ne'e, ita partisipa ona ba Ministériu Públiku, hodi hola medidas em relasaun ho regras prosesuál. Ha'u hanoin ita identifika hotu. Identifika ema sira-ne'e. Tanba sá, kuandu ita la identifika sé mak vítima, sé mak ne'ebé mak sai hanesan autór, entaun ita seidauk bele halo buat ruma ba iha ne'ebá. Mas normalmente iha kazu ne'e ladún komplikadu, ladún komplikadu, la'ós kazu ida. Maibé sai hanesan perhatian, atensaun públiku. Entaun, solusaun ne'ebé PCIC foti mak ne'e. Ita rekolla elementus de krime, ita rekolla faktus sira-ne'e hotu. Depois ita remete ba Ministériu Públiku hodi halo investigasaun. Hafoin GMN publika notísia kona-ba kronolojia husi akontesimentu ne'ebé fó sai husi jurídiku sosiál, GMN tenta konfirma ho autoridade judisiária ne'ebé alegadamente komete asédiu seksuál iha kareta laran, maibé prokuradór ne'e rejeita fó komentáriu, tanba kazu ne'e iha ona prosesu investigasaun. Santina de Jesus, José Mendes, GMN.